Iqumrhu eliphehla umbane kweli i-Eskom lithi aphezulu kakhulu amathuba okuba kubuyiswe inkqubo yocimicimi wombane ngokuhlwa kwanamhlanje okuza nanjengoko iziko lamandla liphantsi koxinzelelo. I-Eskom ithi nangona ivelisa amandla ngokwaneleyo ukujongana nezidingo zolusuku lwanamhlanje kungadingeka ukuba ibuyise inkqubo yocimicimi wombane ngokuhlwanje ukuze kulungiswe oovimba bayo bamanzi nabediesel. Le nkampani ithi kuye kwafuneka isebenzise iinjini zediesel phezolo ukukhawulelana nezidingo zombane. Kusenjalo iCOSATU imemelela ukuba ingxowa-mali yomhlala-phantsi wabasebenzi PIC ixhase ngezimali i-Eskom ukuze kucinywe isiqingatha setyala lenkampani. Isithethi seCOSATU umnumzana Sizwe Phamla sithi esi simemelelo siza kunceda abasebenzi noluntu loMzantsi Afrika ngokubanzi nanjengoko locimicimi wombane unefuthe libi kuqoqosho lweli. Umnumzana Phamla uthi ukuba i-PIC ihlangula i-Eskom kuza kubekwa imiqathango equka ukuba i-Eskom ingafakwa phantsi kocandelo labucala kwaye kungadendwa abasebenzi kuqwalaselwe neekontraki ezingekho mthethweni ezityikitywa i-Eskom. We want to work with the private sector, the mining sector in particular, and other big consumers of electricity to actually build a special purpose vehicle that will be able to take 50% of this Eskom debt. But all of that will be dependent on serious implementation of conditions, like a forensic audit, the review of the exorbitantly corrupt contract. And all of this is meant to find a solution to keep the lights on. If we were to have a situation where the economy collapses, millions of South Africans will be knocking on their door because they'll be surviving on their UIF chairs. The same way with PIC, even if you were to say, leave the 95 billion rand that you have already spent on the power utility. If we get to a point where the economy collapses, people will be knocking at the PIC door asking for their pension money. Ukanti DA iyasikhabe sisimemelelo seCOSATU kwaye ithi iza kubhalela umphathiswa wezimali nomlawulo intloko ye-PIC ukuba sikhatywe. I-DA ithi akunokufakwa imali yomhlala-phantsi wabasebenzi kwinkampani engalawulwa ngendlela efanelekileyo. Kungokunje i-Eskom ibongoza uluntu kuba longe umbane ngokuqinisekisa ukuba lucima ikhompyutha nezinye izixhobo ezisebenzisa umbane logama zingasetyenziswayo kucinywe nezibane ezingadingekiyo.